Deh, angek kopi ko lai. Eh, sambia minum kopi, ancak diputa radio ko. Untuang-untuang ado nan ancak siaran agak ciek ah. Saudara, inilah Radio Kapuyuak FM. Sekali di udara, tetap di udara. Tidak turun-turun. Maaf, saudara pendengar, radio ini tidak bisa siaran hari ini, karena radio ini sadang rusak. Pemancar diimpok dek batang karambiah tadi malam. Duo tigo anak jawi, tangah malam makan donat. Kalau tidak suka radio ini, maafkan ya, sobat. Iyolah, apo siaran ko? Apo cek paja maloyo puik den nongang mah. Eh, jago muluik saketek dah. Nan mangecek muluik muluik den. Mangalo dak eboh, sasuko ati den. Emangnyo ko radio uda? Hei, kecek ang radio usak, tapi ang mamokak je. Sorry dah, sorry dah. Eh, takuntuik ang. Maaf dah, angin kalua. Tapi awak sadang di udara dah. Eh, antah apo-apo siaran ko. Ancak den cari siaran nan lain lai. Kuliah dulu nan ka lomak ah. Ha, dunsanak pandanga, ikolah Radio Barangin FM. Basuo baliak awak jo panyiar nan kamek, badan bulek, mato ketek, hiduang pesek, gigi bakawek, sampai kini ko alun baralek. Bisa tu? Bacaro je? Eh, kok bacaro, bacaro gai lah, eh. Ha, basalam-salam gai awak dulu ndak untuak dunsanak-dunsanak kasadonyo. Nan partamo, salam untuak Ajo Manih nan sadang dirawat di rumah sakik dek talulua sendok tadi malam. Mudah-mudahan capek cegak yo, Jo. Dan sendoknyo capek kalua barubah manjadi ikek batu cincin. Agian ka den sudah tu batu cincin tu. Ha, salanjuiknyo salam untuak Uni Eli dan Etek Yuni nan sibuk mangacau gulo cubadak bangean tadi malam tu. Ha, tontu lo deh. Taulah, baunyo sampai ka siko mah. Oh, iyolah. Salanjuiknyo, salam kangen untuak bokap nyokap ambo nan sadang manongkang padi di sawah. Semangat ya, Mam. Eh, bokap nyokap lagi. Kojo amak ku mompe padi, eh. Cak den cari cara nan lain lai. Radio bongak. Saudara pendengar, inilah Radio Republik Indonesia yang akan melaporkan pertandingan siaran langsung pertandingan sepak bola antara Koncek Breben melawan Itiak Bahenol, langsung dari lapangan hijau Texas Tangah Sawah. Peluit berbunyi, pertandingan dimulai. Koncek Breben menguasai bola, nomor 6 memberikan bola ke nomor 7, nomor 7 oper ke nomor 8, kotak-katik bola sebentar. Ahai! Sayang sekali pemirsa, dicocor saja tadi bola oleh nomor yang kurang jelas di punggungnya. Saya rasa dari Itiak Bahenol, saudara pendengar. Sekarang masih Itiak Bahenol yang menguasai bola, meliuk-liuk dia di bawah kerangkangan pemain, dua tiga pemain kecunya. Sekarang bola sudah berada di mulut gawang, ditendang dengan kaki kiri. Ahai! Sayang sekali pemirsa, bola melantun ke tiang gawang dan mengenai katidiang kacang abui amak den dan berserak-serak kacangnya. Dan skor belum berubah, pemirsa, di menit ke-10 ini dan tetap kacamata 0-0. Apo siaran ko, ah? Eh, cari nan lain, eh. Ah, iko baru lomak siaran ko mah. Ko baru cocok lagu jo den ko mah. Eh, Sutan, lai bincek mato Sutan ko? Eh, bato, Mak. Ndak nampak incek mato den ko, ah. Sumbarang pangkua sajo pangatak salah urang, pangkua sajo salah Sutan surang, ajan uda pangkua pulo salah den. Eh, lunak-lunak kecek sajo, Mak. Pakak talingo den, ah. Parcuma sajo den mangecek lunak, waang tu pakak. Sirangkak mamanjek biliak. Ah. Inyo nan pakak, awak lo nan nyo ariak. Eh, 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 baa kecek Sutan? Basamuak mancek Sutan ko mah. Sirangkak mamanjek tower. Dambai beko bibiak ang nan dower. Eh, talonsong muncuang mak ka muncuang den mah. Eh, eh, apa kandang? Ah, nan bali. Jadi, ah, apa, apa kandang sinan? Ha! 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 Hiya! Ha! Ha! Ada nan ka lawan. Oh, mati. Mati den. Oh, bitu. Cekiang. Demak kan abuak-abuak. Ah, beko lah, ya. Lapeh dulu, ah. Lapeh dulu. Oh, mantap, kadang-kadang. Oi, mangapo, Pak? Oi, Pak. Oh, nak namo gitu, ya. Awas, beko, ya. Pak, Pak. Oi, mati ya, Pak. Ado apo, Mak? Apak kau kurang aja. Iyo, mangapo, Mak? Sarawa den nyo karajoannyo. Hah? Sarawa apo ko, Mak? Ndak sarawa doh, sawah. Oh, sawah. Ang samo jo ang pakak. Waang nan pakak. Waang nan pakak. Waang nan pakak. Eh, aden je lah lago lai. Ah, jadi? Waang lah tahu sia lai. Ah, ndak baa doh. Lai jaleh dek ang. Ah, tu baa. Di kampuang ko. Ah. Aden nan paliang bagak. Eh, caliak lo aden dek ang. Aden. Eh, alah ne, Pak. Kalian baduo baranak. Ah. Alun takuik dek lai. Eh, sembarang tu duo kan. Ah, bacakak-cakak urang gek-gek ko, ah. Aden urang bagak paja di Pasa Jariang, madang. Emosi tu tinggi, Kang. Ah, sinan, sinan pakai emosi. Ah, ambo pakai emosi. Alah, ne, Mak. Ah. Apak niang lai, Pak. Ah. Jan mangecek je lai. Anjang satolo. Dak iko sawah awak deh, Pak. Anda mau tahu di mana? Sawah awak sabaliak pamatang ko, ah. Eh, sabananyo cek ang ko? Iyo, Pak. Iyo, mah ko. Iko sawah mamak den ko. Iyo kan? Ah. Eh, dari tadi lah kecek ang ka den. Iyo tu mangkonyo jan bagak yo nan dipatuikan. Ah, jadi, pindah sinan. Manga pindah? Bacakak. Ah, jadi? Ah, jadi. Ah, siko. Ah, ah. Ah, siko. Ah, iyo. Eh, olah ne, olah ne. Olah ne, Pak. Eh, iko siapo nan takontuik ko, ah, busuak lai. Eh, waang lai.